Вай Деле ван вара, Деле лела магаш. Дела вазора, хьол дуккха жимий ву со, Дела ван ваккхалур яц суна-м хӀара. Со трактор аьхна меч ма вара. Дела дуьхьа жада, мо балхе. Цо куьйга аьхкам беш. Ва даккха Мадинага ма кхин ваьӀар вош вац со. БӀалгаш ма баккхий болу де, ма бара сан куьйга аьхкина яц цара. Ца хеза. Адам, хьажал хӀун беший. И ша йиг беш волу ша куьйга аьхкина боху. Иза зудчо. Я АллахӀ, везан Дела, хӀара доккха хӀума ду. Ма Дела, ца аьхкина, хӀара куьйга. Чу боьхкинчу наха а дийр ма дац цара хӀума. Ду, хьалха ша. Ли, ли, ли. Ну, Дела вон, куьйга аьхкина бац уьш а. Ой, Дела ясна вара ма доккху. ХӀара маца аьхкина ахка?